Muy buenas a todos chavales, ¿qué tal? ¿Cómo estáis? Espero que muy bien. Yo soy Fedri y estamos aquí en un nuevo vídeo de cositas para el Astra en el que vengo a enseñaros un paquetito que me ha llegado con un par de cositas nuevas para el coche que ahora os voy a enseñar. Como os comenté en el vídeo anterior, los altavoces delanteros del Astra, al ir amplificado con las etapas y no ser de gran calidad, estaban sonando ya regular. Entonces hemos pedido unos nuevos altavoces para cambiarlos y ver cómo suena. Muy buenas a todos chavales, ¿qué tal? Muy buenas a todos chavales, ¿qué tal? ¿Cómo estáis? Así que vamos a proceder con el unboxing y vamos allá. Como podéis ver, lo que nos ha llegado son unos altavoces 6x9 de la marca Alpine, modelo SPG 69C3, y también nos ha llegado un nuevo pack de cables de 21 milímetros para que nuestro equipo pueda soportar más potencia. Los altavoces la verdad que tienen una relación calidad-precio totalmente increíble. Los hemos comprado en Amazon Warehouse por unos 70 euros aproximadamente y su precio es de unos 100 euros cuando se compran nuevos. Pero como podéis ver en las imágenes, los altavoces no tienen ningún tipo de desperfecto. Como podéis ver, vienen empaquetados perfectamente, tanto el corcho como los plásticos que lo envuelven, y los altavoces nos traen, aparte de lo que es el altavoz en sí, una malla digamos para recubrirlo y proteger el altavoz, una pequeña moldura que se coloca detrás del altavoz para que quede un poquito más separado en la superficie que lo vayamos a instalar, y aparte nos trae también para realizar su instalación completa tanto los cables como toda la tornillería necesaria para poder anclar bien nuestros altavoces. Y ahora vamos a proceder a cambiar los altavoces que hemos mostrado antes y a cambiarle también el cableado, que vamos a cambiar este cable de unos 12 milímetros por un cable de 21 milímetros. Como veis, para sacar el antiguo cableado del equipo tenemos que desmontar medio coche, empezando por el panel que hay bajo el asiento del piloto pegado a la puerta y continuando por el panel que tenemos a la izquierda del asiento trasero del piloto. Hay que retirar varios tornillos, hay que desinstalar el cinturón y tenemos que extraer también los asientos traseros para que nos sea mucho más fácil de retirar el panel de lo que es la puerta, para poder así sacar el cableado. Una vez retirado el antiguo cable, vamos a proceder a introducir el nuevo.
Una vez metido el cableado entero, ya solo nos quedaba montar de nuevo todo lo que habíamos tenido que desmontar y ya tendríamos el equipo listo para instalarlo. Con esto estábamos terminando de instalar el nuevo cableado para nuestro equipo y lo único que nos quedaría era montar los altavoces nuevos. Por último, una cosita que nos había comentado que íbamos a hacer también para poder potenciar más el sonido de los altavoces traseros, íbamos a cambiar cómo estaban conectados entre ellos, pasando de dar 4 ohmios a 2 ohmios y así sonar mucho más fuerte. Vamos con este calentador derritiendo las antiguas puntaditas de soldadura de estaño que tenían los cables para quedarse ahí bien sujetos, y vamos a derretirlas para hacer nosotros nuestras nuevas conexiones. Bueno chicos, espero que os haya gustado mucho el vídeo. Cualquier cosita no dudéis en decírmelo por los comentarios y ya tenemos el equipo listo para dar caña. Un saludo y hasta el próximo vídeo. Adiós.
No tiene panty, se le ve. Y se le ve, se le ve. Que no tiene panty, se le ve. Bienvenidas al